Wala. Nakabay ka bulos. Nawa ka may score. Shiga with dribble. Mira. Wala. Arbaw ni may guston. Pasok. 7-0. Atay sila. 7-0 ang score. Kagrol with dribble to bulos. Tumira. Wala. Nakuha may kagrol. Pinasa kami bulos. Tumira. Pasok. 1. Nakaw na na. Ay, sana all na lang. O Shika, tumulaktak. Paul, Itcha. Counted ay. 8. 8-1. Kagrol. Tumibulos. Tumira. Nung pinasa to kagrol. Wala. Nakuha may guston. Grabe Guston. Nakuha na mulaktak si Guston. Foul counted. Grabe. 9-1. Siga. Dribble. Siga tumira with the jump shot. Wala. Rebound ni Guston. Guston with dribble. Ilugan. Asa. Dribble. Guston. Dribble. Ang mga mag-usalta kayo may hangin. Bibulos. Defensing mali. Bibulos. Guston. Ang kamadali. Tulaktak. Foul. Itcha. Agbag-og salta kayo may hangin. Sa nalupi ka na nakasalag lang sa. Yes, 1 score na to karong hapuna. O tumira Guston wala. Uli na taron. Tumira Mibulos wala. Rebounding with Kagrol. Tumibulos to Kagrol. Tumira. Pasok. Sus naaraman na ako. 2-9. Siga, tumalakdak. Wala, Gusto, rebounding by nakuha ni Kagrol. Kagrol to Bibulos. Tako yawa. Pasok, 3-9. Absan dyan na ron. Pinautas na ng kontra ninyo. Oh, Gusto, tumalakdak. 0-3. Oh, to Kagrol to Bibulos, tumira. Pasok 4-0 ang score na to karong hapuna o maayong hapon siyong kanan o mga onata. Yeah. Oh, tus nakuha pa Bibulos to Kagrol to malakdak wala. Nakuha pa Bibulos pinasa kay Kagrol to dribble pinasa pa Bibulos tumira ng 2 wala abot.